Salama' sitammu mali' lan mamasena Puang tallu sangbua mannang, indo' ambe' sia sulo sola nasang. Tontongki' ma'kurre sumanga' langngan Puang To Tumampata, belanna tapatongan sia payan tu mamasena lan katuoanta. Anta ma'din sipulung sola nasang secara live streaming lan te program Lentera Malam edisi allo Duma', tanggala' 26 bulan 8 taun 2022. Lan te ma'bongi totemo la urrangiki' sia unnannungki' kadanNa Puang Matua, tu disoyan lan misa' tema mangarondonni sia ma'bangun. Na iatu la ullesangi kadanNa Puang Matua lako kita sola nasang te bongi totemo, iamotu tomatuanta Pak Penatua Hendrik Lebang. Bongi melo, Pak. Bongi melo, Aan. Manako kareba. Kareba melo, kurre sumanga'. Na iatu la mendadi tominani lan te alla'-alla'ta sola nasang, iamotu anak ba'tu ampota Evelyn Celia, sia iatu ma'musik, iamotu anak ba'tu ampota Mikael Samban Pelenkahu. Indo' ambe' sia siulo sola nasang, iake dengki' tu mamali' la ditulak lan passambayang samalele dako', ma'din ke tasura'i tu poko'-poko' doanta lan kolom live chat. Na dolo dio mai urrangiki' sia unnannung kadanNa Puang Matua, taperangi tu pa'pudian Tenanglah Kini Hatiku. Salama', bongi melo, torro tomatuangku, sangsiuluran, sangkapatonganan lan Puang Yesu, Puang Pela'bak. Ma'kurre sumanga'ki' langngan Puang, belanna tontong nakalo' lalan penaanna untambai kaboro'ki' lan kasipulungan menomba umpudi umpakala'bi'i. Susi lan te bongi totemo, ullendu'i kamenomban Lentera Malam Gereja Toraja Jemaat Rantepao. La mennoloki' menomba umpudi umpakala'bi' sanganNa Puang. Padolo jomai la umbasaki' sia la unnannungangki' kada Puang, ta palaku pa'tunduan, ta massambayang. Mintu'na kadipudian sia kadipangkeran, kurrean sumanga', sipatu sielle' tang tore tang ka'tu, kipenomban mati' olo mala'bi'Mi Puang Matua tallu sangbua bannang, Ambe', Anak, na Penaa Masallo' lan suruga. Mabongi totemo Puang rampokan te anak-anakMi. Lan te banua kabusungamMi umpana'ta' misa' kamenomban, tu ma'din kiperangii sola nasang to mamali' menomba umpudi umpakala'bi'Komi, moyangki pantan torro dio lu to inan simisa'-misa'ki. Memmasekan Puang, rondongkan Penaa Masallo'Mi. Ma'kada-kadamoKomi Puang. Belanna indemokan te anak-anakMi mamali', la untolo' talingai te kada tuo kada mepatuo lan mai sura' madatumMi, lan Puang Yesu, Puang pela'bakki oto'na katuoan oto'na kasalamarangki, kimassambayang mati' olo mala'bi'Mi. Amin. KadanNa Puang la kubasangki' lan mai Pepasan Dolo, Yeremia pasala' 1 aya' 4 sae lako 10. Misa' pa'basanta tonna allo Minggu sangmai. Yeremia pasala' 1 aya' 4 sae lako 10. Kaditambaianna Yeremia. Narampoimo tu kadanNa Puang, nakua, Iatonna tae'pa kukombongko lan inan tau, inang kutandaimoko, sia iatonna tae'pa natassu' lan mai pa'tambukan, kupamarimbangunmoko sia kuangka'ko nabinna mintu' bangsa iato. Mebalimo kukua, O Puangta Puang, tae' kuissanni ma'kada-kada, belanna mangurapa'. Apa nakua Puang lako kaleku, Da' mukuai mangurapa', belanna minda-minda kunii ussuako, la maleko lako, sia mintu' tu kupasan lako kalemu la mupokada. Da mumataku' dio tingayona tau iato mai, belanna Aku rondongko, la urrampanangko, kadanNa Puang. Nae'te'mi Puang tu limanNa, nakaka'i tu pudukku, anna ma'kada lako kaleku, nakua, Tonganna, Aku umpatamai kadangKu tu sadangmu. Allo iate Kuangka'ko umpoissan ba'tu pira-pira bangsa sia ba'tu pira-pira kadatuan, la ma'du'dukki sia la mangrondonni sia la massanggangi sia ma'pissanni sia ma'bangun sia mantanan. Padamo malambe'na to tu pa'basanta lan mai Sura' Madatu, maupa'ki' sia sundun rongko'ta tibaen pa'todinganta, iake tontongki' ungkamali' kadanNa Puang, tatoe manda'i sia takaritutui lan mintu' katuoan nakamaseangki. Kada iate dipopenggaronto' lan sangbuku kada mangrondonni sia ma'bangun. Kombongan sallo', sangkapatonganan, sangkaparannuan lan Puang Yesu, Puang Pela'bak. Lesangan kada lan te kamenombanta bongi totemo, la kubungka' misa' ulelean susite. Denna de' pissan attu pirang bongi, na den misa' datu ba'tu raja dio misa' tondok anu, unnampui anak muane a'pa'. Iatinde anak datu sola a'pa'i, sipa'kada-kada nakua umba la takua, tama'din umpatarru'i tu kao'koran sia kuasanna ambe'ta. Sia ke ma'dinni talosongpa ia na iatu ambe'ta. Nakuami, ako ia manna lalan tu, ke takuasai tu mintu' kamanarangan lan te lino. Dadi tasibagimo te kita sola a'pa'. Misa'ki' malerekke te tukna lino, misa'ki' male sau' te tukna lino, misa'ki' male lako te tukna lino, na misa'ki' male tama te tukna te lino, takuasai tu mintu' kamanarangan la dalalo la dio lalan lan te lino. Sipatumi sola nasangi tu iannato. Napamatantumi pirang taunki' la male anta sule umpasitammui tu kamanaranganta. Mangkato pada malemi. Nalambi' attunna sulemi pada la umpamanassai tu diona kamanaranganna. Bunga'na diparanduk dio mai anak pa'bunga'. Nakuami, iatu kamanarangangku susite. Ianna den sangbamba buku rangke, ma'din kupale'kei duku', nadadi susi tonganna. Ma'penduanna, iko ke anak ma'penduan, umba susi tu kamanarangammu? Nakuami, iatu kamanaranganna kakangku ma'din kusundunni susite. Kupale'kei kuli' lako sia bulu-bulu nadadi susi tonganna. Ma'pentallunna, iko anak ma'pentallun umba susi kamanarangammu? Nakuami, o, iatu apa ma'din mipogau' kusundunni susite. Kutampa susi misa' olo'-olo' ba'tu patuan nadadi susi tonganna. Ma'penna'pa'na, na iko ke anak ma'penna'pa'e. Umba susi tu paissammu kamanarangammu? Nakuami, "O iatu apa bisa mipogau', ma'din kupatamai penaa anna tuo." Nakuami sola a'pa'i iake, tamalemo tama pangala' umpamanassai tu iannato. Malemi pakalan nalambi'mi tu sangbamba buku rangke, tae' natandai buku apa. Totemo la napamanassamo tu diona kamanaranganna. Bunga'na dadi buku rangke napalakoi duku'. Ma'penduanna dadi napale'ke'i kuli' lako sia bulu-bulu. Ma'pentallunna natampa susi misa' patuon. Ma'penna'pa'na napatamai penaa. Dadi attu iato apa dadinna? Singa. Tatandai sola nasang kumua iatu singa ba'tu harimau ma'din ungkande torro tolino. Tonna kepenaamo, tonna tuomo te apa napadadi sola a'pa'i, nakaru'tukkimi tinde anak datu sola a'pa', nakandei. Tamma' riwaya'na sola a'pa'i. Ulelean iate ma'din mendadi misa' pangadaran kapua kumua, moi umba susi tu kamanaranganna misa' tau, moi umba susi tu kabaranianna misa' tau, moi umba susi tu kasugiranna misa' tau, iake tae' anna kataku' Puang, ma'din bangsia tu iannato mangrondonni sia massanggangi. Apa iake dipake ungkataku', ungkasiri' sia umpudi umpakala'bi' Puang Matua, manassa ma'bangun sia mantanan, dipobangun matoto'. Buttinna siulu' sola nasang, den tau manarang, ma'din dipokada kumua sumpu tu kamanaranganna. Apa ummanarangi misa kalena, sia ummanarangi padanna ma'rupa tau. Den tau barani, apa umbaranian misa kalena, barani unnala apanna padanna ma'rupa tau, barani umpakena padanna ma'rupa tau, iaraka nabarani umpatei padanna ma'rupa tau. Den duka tau sugi' lallang, kaya raya. Apa ussugiran misa kalena, moi siulu'na ba'tu rapunna, iaraka na padanna ma'rupa tau natiro makari'dok-ri'dok, danun, ke la nasailei. Ba ia dukamo disanga to sugi' baga to. Iamoto anna den peada' dandanan sangka', napa'pangadaran Agur nakua, Duang rupa tu apa kupalaku lako kalemi. Da mipadampanna' kumane mate. Bunga'na, pamambelai dio mai kaleku tu kakelokan sia kada tang tongan. Pamambelai dio mai kaleku tu kakelokan sia kada tang tongan. Ma'penduanna nakua, da mibenna' kamakario-rioan, kabongkoan, apa da duka mibenna' kasugiran lallang, sangadinna kaduttu'na' kande, iamotu taa silasangku. Da mibenna' kasugiran, da kupeongannikomi ke kala'bianmo. Sia da kuma'kada kumua, mindara tu Puang? Apa da duka mibenna' kabongkoan, kamakario-rioan, kemiskinan, sangat miskin. Dikua, da kuboko. Da kuma'pakena-kena, untangnga' apanna padangku ma'rupa tau. Da kuma'dandi salako-lakona, kukua natampak pasa'pa, sia da kutodo tinting sanganna Kapenombangku. Sangadinna ganna'mo sia sundunmo, ke mipakaduttu'ina' kande, iamotu taa silasangku. Ma'din tabasa lan mai Amsal pasala' 30 aya' 7 sae lako 9. Amsal 30 ayat 7 sampai 9. Susitu passambayang naadarangki' Puang Yesu, nakua, benkanni tu silasanna kikande allo iate. Masiang opa ia tu masiangna. Duang bongi opa ia tu duang bonginna. Belanna ia tu allo masiang, den toda ia tu naposelangna. Silasamo, ke pantan denni ia kamasussanna ke sangalloi. Matius pasala' 6 aya' 34. Apa ia tu ma'iringanna? Iamotu daka' tongan ia dolo tu parentana Puang Matua sola kamaloloanna, na iatu mintu'na to la dipangrangnganan duka lako kalemi. Matius pasala' 6 aya' 33. Kondi' kada kamanarangan, kabaranian, kasugiran, ke tae' anna diparandanganni kamatakuran lako Puang, mintu'-mintu'na tae' gai'na. Manassa mangrondonniri sia massanggangi. Apa ia ke denni tu kamanarangan, kabaranian, kasugiran naturu' kakinaan, ungkataku', ungkasiri', umpudi, umpakala'bi' Puang Matua, manassa iatu mintu'-mintu'na to ma'bangun sia mantanan. Tolepa Iake denni tu kamanarangan ba'tu kabaranian ba'tu kasugiran dio kale, naturu'i kakinaan, ungkataku' ungkasiri' Puang Matua, manassa iatu mintu'na to ma'bangun sia mantanan. Denno upa', Penaa Masallo' la urrondongki' sola nasang la umpamarorronganni lako kita patunna te kadanNa Puang Matua, anta tontong toe manda'i sia ungkaritutui lan katuoan nakamaseangki'. Amin. Iamoto tu kadanNa Puang Matua tu disia tinggi lako kita sola nasang, tu kumua tae' gai'ta manarang, tae' gai'ta barani sia sugi', ke tae' takataku'i tu Puang Matua. Belanna ungkataku' Puang Matua, sia umpudi Puang Matua, sia ungkasiri' Puang Matua, iamo garonto'na kakinaan lan te katuoanta. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, iake denpiki' tu mamali' la ditulak lan passambayangan samalele dako', ma'din ke tasura'i tu poko'-poko' doanta lan kolom live chat. Sia dolo jomai untamaki' sambayang samalele, taperangi tu pa'pudian Sampai Akhir Hidupku. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapa pun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan jadi karya yang indah. Kini aku percaya, tiada yang mustahil bagi-Mu. Kuasa-Mu kuatkanku, dasarku berharap. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapa pun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan jadi karya yang indah. Kini aku percaya, tiada yang mustahil bagi-Mu. Kuasa-Mu kuatkanku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Ku mengikuti panggilan-Mu. Ku kan setia sampai akhir hidupku. La tatole mennolo langngan Puang To Tumampata lan kapassambayangan samalele. Den ba'tu pira-pira tu la tatulak lan kapassambayangan, bunga'na den ba'tu pira-pira siulu' ba'tu anak ba'tu tomatuanta tu lallu kamarammunan pa'kalean, belanna no'tonni saki, susinna Ibu Marnita Lo' Ma'kale, anak Gafa dan Vena di Makale, nambai tantu denpa to tu tang disa'bu' sanganna, tapassambayangan sola nasang den naupa'. Lima kuasanna Puang Matua la urremme'i, napasoro' allo, napasoro' bongi tu saki rammun dio mai kalena. Ma'penduanna den tu sangsiuluranta nalambi' kamasussan belanna untingayo mammarang mata, susinna Ibu Heni Lukas atas meninggalnya mertua kekasih di Nanggala. Ma'pentallunna ma'kurre sumanga'ki' sisola torro tomatuanta, sangsiuluranta, sia anak-anakta, tu ma'din ullambi' allo kadadianna lan te allo iate sia lan te minggu iate, susinna anak Kiran. Ma'kurre sumanga' dukaki' sisola anakta, siulu'ta Sari, tu mangka marampa'mo unturu'i ujian meja dio misa' passikolan. Na la tapassambayangan torro tomatuanta tu nakamasean Puang Matua kamalambe-lamberan sunga'. Dennopa namoi namalamma tu batang kale, apa namatoto' lan kapatonganan sia lan kapa'rannuanan lan mintu' katuoan pa'kamasena Puang Matua. Tama sambayang. La rampo randannamo inde kamenombangki, Puang. Kasipulungan umpudi umpakala'bi'komi. Memmasekan dennopa ammi pasundunni, napomala'bi'i sangammi lan katuoan mikamaseangkanni, kiporongko'i anak-anakmi. Kurre sumanga', Puang, tu diona kadammi, kada tuo kada mepatuo, tu mangka kitolo' talinga, memmasekanni dennopa mipopangalainanni lan penaangki, Natontong torroi katuoan mikamaseangkan, mikuasaikan Penaa Masallo'mi, miba'ruikanni kadammi, mipopendadikanni susi anak-anakmi, tu tontong nakalo' lalan penaammi. Tang maupu'kan Puang, ma'anggekan Puang, la umpahangi tu diona pa'poraiammi sia parentami, iamoto kimemmase, dennoupa' ammi arrangikan Penaa Masallo'mi, angki salobo'-lobo'na lan pa'poraiammi, untandai, ungkataku', ungkasiri'komi, umpudi umpakala'bi'komi. Passakkekan sola nasang Puang, te anak-anakmi lan te inan, ussoyananni te diona kamenomban, pa'pudi-pudian, kurrean sumanga', sia umpa'peissananni tu diona kadammi, kada tuo, kada mepatuo. Passakkei Puang, tu mintu' taummi, tu tontong ungkamali'i, unnala katanan lan te kamenomban Lentera Malam. Passakkekan sola nasang Puang. Passakke tu mintu' to mipoparea lan ma'rupa-rupa uluanna pa'kamayan, lalan kaparentan, lalan pekalukan, lalan tondok, sa'buran ambe' indo' to parengnge', to umpana'ta' ada'. Dennoupa' Puang, ke nakalo'i lalan penaammi na mintu'-mintu'na to, la napomala'bi' sangammi, la napokaluangan parentami. Massambayangkan mati' olo mala'bi'mi Puang, umpassambayangan ba'tu pira-pira sangsiulurangki, tomatuangki, anak-anakki, tu lallu ma'rupa-rupa a'gan katuoan, susitu lan allo kamalamman pa'kalean ba'tu kamasakian, torroan indo' Marnita Lo' Ma'kale, Gafa sola Fena Lo' Ma'kale, sia mintu'-mintu'na tu to lan kamalamman pa'kalean, la lan rumah sakit, la jio lu to ongan banua simisa'-misa'na. Remme' lima makuasammi tu ponno kamamasean Puang. Passakke tu mintu' pa'tunduan disorong lako batang kalena, la ma'rupa kande uai pedampi sia lima-lima mandarana. Kipassambayanganno Puang, tu sangsiulurangki, tu nalambi' kamasussan, ma'iringanna kamaparrisan lan te lino, untingayo mammarang mata ba'tu kamateanna to ungkamasei sia to nakamasei, to nakamasei. Pakatanai pamatoto'i Puang, pabatta'i lan kapatonganan lan kapa'rannuanan. Susinna keluarga Heni Lukas, tu diona torro tomatuanna ba'tu matusanna lan Nanggala misarakki lan mai alla'na pa'rapuan sia kombongan. Sia budapa to Puang, tu sangsiulurangki nalambi' kamasussan, memmasekan dennoupa' mipakatanai, mipamatoto'i. Belanna Kamu Puang, Tuo to'na sia garonto'na pa'pakatana sundun. Kipassambayangan o Puang, to mai sangsiulurangki ba'tu anak-anakki, iaraka natorro to matuangki tu lallu kaparannuan kurrean sumanga', belanna kerangan tu diona umuru'na, susinna anakki Kiran. Ten duka to ma'kurre sumanga'kan sisola anakki siulu'ki Sari, tu mangka marampa'mo unturu'i ujian meja, den opa mipassakkei Puang. Anna iatu nakamali'na naangnga'na, pissan attu la natarima bua malapu'na. Tontong kipassambayangan Puang tu torro to matuangki, tu mikamasean kamalambe-lamberan sunga'. Den opa Puang mipamatoto'i, mipakatanai. Namui namalamma tu batang kale, apa den opa namatoto' lan kapatonganan lan kapa'rannuanan, sae lako ma'katampakanna katuoan mikamaseanni. Passakkekan sola nasang Puang lan te bongi malillin. Den opa na bongi iate mendadi misa' bongi, la kini tontong potuo ma'rupa-rupa pa'kamase pa'passakke dio mai olo mala'bi'mi. Pasitoyangangkanni tu mintu'na bala' sia kasanggangan, peroso sia petoba, saki, ondong ri kakuasanna deata bulituk setang patua ba'tang. Den opa Puang na bongi iate mendadi misa' bongi kamauparan, la kini tontong ussa'ding mareke'komi sisola pa'kamasemi sia pa'passakkemi. Iamote Puang pangando passambayangki kurrean sumanga'ki tang sundun, apa memmasekanni den opa Puang, ammi perangikanni, ammi pebalikanni situru' pa'poraiammi, kuasammi sia mamasemi. Massambayangkan naanta' Penaa Masallo', lan Puang Yesu, Puang pela'bakki, oto'na katuoan, oto'na kasalamaran sundunki. Amin. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, tontongki' ma'kurre sumanga' langngan Puang to tumampata, belanna tontong payan tu mamaseina Puang lako tomatuanta, Pak Penatua Hendrik Lebang, anna ma'din rampo ussiatinggi tu kadanna Puang Matua lako kita sola nasang. Den upa' na kamaturu-turuan sia kamarampasan tontong payan lan kalena. Sia ma'kurre sumanga' dukaki' langngan Puang Matua tu diona bakat sia talenta tu payan lan kalena anak ba'tu ampota, tu bertugas nina sebagai to menani, to ma'musik, sia kru multimedia. Sia kurre sumanga' lako kita sola nasang, indo' ambe' sia siulu', tu tontong mamali' urrangi kadanna Puang Matua, ullendu'i te program Lentera Malam Jemaat Rantepao, sia elorampa' kusa'bu' mali' tu sanganta simisa'-misa'. Martin Patandianan, Julis Napitupulu, Melianus, Mariana Nita Boroallo, Dina Pairunan, Mary Mangaluk, Freddy Balapadang, El Sarfin Patandianan, Apri Andi Padang, Adriati Ariana Toban, Lukas Tanglimban, Margareta Panggalo, Ferdi Kenik, Herman Palangan, Justin Sampe, Novianto Pasoloran, Dia Risma Lebang, Om Daud Luta sia Oma Dika Tonapa. Indo' ambe' siulu' sola nasang, den naupa' anna den tontong malaga'-laga' lan te katuoanta, anna den ma'din sitammu pole' lan edisi selanjutnya. Na penanian kurre sumanga' lan te mabongi totemo, iamatu Karya Terbesar. Salama' bongi lako kita. Salama'. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku selalu di setiap waktuku. Tiada pernah berubah kasih-Mu. Karya terbesar dalam hidupku, pengorbanan-Mu yang selamatkanku. Engkaulah harta yang tak ternilai, yang kumiliki dan kuhargai. Yesus, Engkau kukagumi. Kasih yang terindah, hati yang mulia, hanya kutemukan di dalam-Mu, Yesusku. Pujian dari hatiku.